Biyag ti tao. Hello, gagayam na imbag nga oras kanal daw, kada kayo amin. Itagun daw ay, sagutan da kayo di sabali manan nga istorya amang tadlinglingay, kan adal, ititunggal may sa anayat ngagdengdengag. Dito'y darama tayo. Biyag ti tao. Nanang, kayat ko ti agadal iti kolehiyo tapno makatulong kada kayo kanitatang. Ay, kayat ko mo't makaadal ka iti kolehiyo, anak ko. Ngamam mo't amarigrigat tayo laeng. Nanang, makilablabada kan makimanmaneho laeng iti tricycle ni tatang mo. Makamkamtud tayo iti kwarta, anak ko. Kasano nga rudan nga iti arapaap ko ang makaturpos iti panagadal. Agpatingga akadilatan diti balay. Anak ko, nanang, nangato ti arapaop ko para iti pamilya tayo. Ngamno saan ako na makaadal iti kolehiyo. Agpatinggalangan nga arapaap ti amin. Ay, pasensya kan Talaga nga awan maaramidan mi kan ni tatang mo. Dagiti masapsapulan mi iti inaldaw. Kurang pa paggatang tayo iti kanan tayo, anak ko. Nanang, kas kumaita, naibus man ang tibagas tayo. Das ka na mapaanak man ang umutang kadagiti kaaruba. Naurnong pa yan ti utang tayo kadagiti tattao. Nakaululi maka nakatugaw iti tirasan nga ilay ng anak mo, bakit? Ay, kayat nangarog ti makaadal iti kolehiyo. Ngamawan mo't gastusan ng agadal. Masya nakiti anak talakay. Araramidak mo ti amin nakabalak nga agtrabaho. Tapno agbiag tay laeng. Napaida ma talaga tigasat kadatayak. Ay, lakay. Nang runak at dimteng pa iti pandemya. Manmano ti rumora pasahero. Kaya't nasa wunday ta, basit ti mapasadaak. Ay, di tayo mapukawan ni tinamnama, lakay. Ay, nadagsan ti biyag tayo. Ang nasken ngagbalin tayo anatipkar. Agsingsing pat, kan agaramid tayo lata iti kinaimbag. Wen, lakay. Day tati kang runaan iti amin. Ti panagsingsing pat tayo. Bakit? Tilangan pagyamanan tayo kani Apo Diyos. Naurnos lata ti pamilya tayo. Nga uray kin-kin niten na tayon ti kinariga. Nakapulos ka matilay na sa dino ti papanam. Mapanak agsapul iti panggadak, tatang. Kasta ka di anak. Wan, tatang. Sapay lakumat at damangawat kanyak nga uray high school la ang tinaturpos ko. Anak ko, pasensya ka na ano saan da ka mapagadal iti kolehiyo. Mawatak, tatang. Agyaman, anak. Agpada kami kaninanang mo, akayat miya makaragpat kami tuwano magtang mo mati kolehiyo. Agam dakal mo't nga rod ato bang ti kinarigat ti panagbiag tayaw. Tatang. Ay, kas kumaitay. Adaman nino may nang singir kaninanang mo. Di kakaiso na at ang danda naglaba, ay iso natin bayad na. Tatang. Imbis nga igatang taylagan iti karin tayo, bayad na kwarta. Sayang dayjay. Awan maaramidan tayo, gaputa talaga mo't nakautang tayo kadag iti karuba. Day tati pampanunutek. Iso akayat ko ti agadal iti kolehiyo. Kayat kayo ayaon iti kinarigat ti panagbiag, tatang. Anak ko. Makitkitak ti rigat yung agtrab-trabaho kan ni nanang. Iso akayat kayo atulungan. Rimwaran na napan nagsapol iti panggadan dya anak talakay. Ay, uwan bakit? Diya akong linapdan gaputa kayat nati tumulong kadata. Maawatak ti anak ta. Lakay. Ay, naawang ti panagsarita mitay. Makonkonsensya ak. No kumata nagadalak mo na imbag iday.
Saan kumamot akas iti panagbiag tayo? Adda na kumamot iti napintas ken natalged a panggedan. Ken maikkan kayo pa'y kumay tinapintas sa masakbayan. Lakay. Kasano ket marigrigat mo't la tinagtauda ka pamilya. Panagtalon ken panagmula iti nagduduma nateng tinabanguna ka panggedan. Dagiti dadakkel ko ide. Ay, una yan ti biag ti marigrigat. Di tayo pa'y makagatang iti kayat tayaw. Lumandan tayo man iti kwarta. Aglabas la kadag iti dakulap tayaw. Gapota pagbayad tayo mutla iti utang. Wan nga rod Malatarubara ka pa nagpasada iti tricycle. Bareng ada mapasada. Agsapsapol ka iti pangganda? Wan madam. Kasapulak ngamin una ti kwarta tapno matulungak ti pamilyak. Oh, anyang itinalpas mo? High school lang tinalpas ko, madam. Ganun? Sapay ko matulungan dak ngagtrabaho. Amom ka dino sa dino ti ayan mo ita? Wan, madam. May sa restaurant. Well, may sa restaurant. Ang namadanon ti rabi. Agbalin at club dahi ti restaurant. Anya? Okay, alaan kang agtrabaho, ha? Kaya magtrabaho ka iti rabi. Sige, madam. May atak iti dayta. Tinapatag at dapanggadak. Ala, nalpasan ti sariranta. Agsubli ka dito inton rabi. Tamabalin mo ti mangrugi. Anya ngay ti trabaho may di restaurant anak ko. Servidora nanang. Ay na, nagsayaatan ta nakasapol ka adagos iti panggadam. Wan nanang, kinapudno na, mabalin kun ti mangurging agtrabaho inton rabi. Apay nga arabi iti panagtrabaho. Iso kanumot ti kaadwan ti tao nanang. Adamot ag duty iti bigat. Aldaw kan rabi. Madam, saan na dahito tinagsaritaan ta? Agserbidora akla ang dito'y Hoy, karaman dahito iti trabaho. No iti bigat, agserbidora ka iti restaurant. No madanon ti rabii, agbalin ka man nala. Ha? Saan ka niya kayat mo ti makatulong iti pamilya, Milana? Isong aramidang ti bagbagak. Agsala ka ti stage. When? Inkan! Pag-uura yung dagiti mang buyakan ka at customer. Dakam ti mayawin mo a kwarta no aramidam ti bagbagak. Anya? Ikakit din. Sayang ti pintas mo no di mo iparang ka dagiti tattao. Nay, nagadumot ton dagita grocery items ang ginatgatang mo anak ko. Wananang, para kada tayo dayta. Ngamapay ang nagadaw. Saan kayon amas daaw? Intad adagos jebos ko titangdan ko. Iso nga ingkatang ko adagos kadagiti masapsapul tayo. Ay ha! Wala nang. Sige, mapanak bi iti silid ko. Agluto kayon iti kanan tayo kada tatang. Mas daawak bakit? Apay ang nagaduti makan dito lamisaan. Ginatang day ti anak ta. Anya, nangalaan na nga iti inggatang nakadagita. Intud ka no matadagos jebus na titangdan na nagtrabaho. Iso nga inggatang na adagosan iti kanan tayaw. Kastaya. Wun lakay. Ay tinasayaat. Inakayabanan ta anak ta. Tamangan tayon. Makitam! Kayat na ka nagiti customer dito club Ilana. Ngamin, kabarbaro ka nagpintas ka. Saan la dayta? Mayat pa iti sukog ti pamagin. Madam. Oo, sige ti sumarunong nga agsala. Sigurado apalakpakan na ka dagiti nagado a customer. Madam, araramidat lang dahito para iti pamilyak.
Kantap na makaurnungak iti aramatag nga agadal to. Ano gusto nga ron? Saan laman nalang ti aramidan dito club ko? Ha? Anya ti kayat yu asawan, madam? Ala, dumngag ka na yung bag tapno maawata. Dakalaga tati agur-uray kan ka. No surutam ti bag ka. Ha? Anya nga iti aramidak, madam? Ay nagadumanan amak-makan tada dito'y lamisaan bakay. Gun nga rod lakay, insangput manan ti anak tadagita. Kan amam, Apay. nang teed ti anak ta iti kwarta kanya kapag bayad ko kano kadagiti utang tayo. Ay dakalayat isweldo na iti restaurant pagpapayan na iti rabi ay. Unsa? Ay, Nasingput ka no tinagbalin nga amo na. Saan na-emote kan ada ka no tape no kwarta nga iti dagiti customer. No makurso na daan dati pa nagserbina. ay, met, angarap. Nagasat nga ron ti anak ta, iti kasta anastrakan na trabaho. Wen lakay. Ayan na nga ni Elena. Matmaturog. Ay, Di mo singaan. Nanay, narnakanan dya anak ta. Nabannog siguro. Madam, nagdakkel mo tanti bayad mo kanyak? When kapot adakal ti mapaspas trek ko, tunggal rabii. Ha? Iso asi kay tanti star dancer ko, Elena. Manipod nagtrabaho ka dito yung club ko, nagpangato mo ti sales ko, nagtriple pa, nagititataw nga umayagbuyakin ka. Madam, Iso lalayang ti agsala. No, damang table kin ka bak nang, mapan ka adagos. Nawata? makonkonsensya ak. Saan nga mo dagiti dadakkel ko amay saak gaya man aman nala, madam? Anya? Tiam mo da, servidora ak lang iti restaurant. Ay na, Elena, panunutom ti masakbayan. Saan ka di akayat mo ti makaadal iti kolehyo? Uwan, madam. Dahito yung tigundaway mo, tapno makaurnong ka iti pagmatrikula iti kolehyo. Madam, Pagpilyan ka. Anya ti kay kayat mo. Di makit-kita mga agri-gri ti pamilya, wano agbalin ka langan aman nala, tapno ado ti kwartam. ha? Agpili ka. Narikit ti agbalin ang marigrigat. Tadaanam dayta. ay adan bukod ko at tricycle bakay. Wen lakay, ginatang day ti anak ta. Ay nasaan ako na makipaspasada. Bukod ko na tricycle ti pagpasadak. Ay na makaurnong tayo iti kwarta bakit. Saan tayo na makamkamtod. Wen lakay, ay na maragsakan naklaunay. Gaputan nakasarak iti nasingput nga amo ti anak ta. Wan nga rod bakit. Kaya nagadaw ti awawid ni Elena amakmakan dito'y balay. Kita nakagatang pa yan iti nagpipintas abano na. Wen nga rod, ay naamo na pa yan nga ornosan ti bagina. Naka-make up arumwar. Nagpintas ti anak ta no nakapostura. Wan nga rod. Ay na, kita met ati kinapintas na tunggal rumwar. Ay na, mayaat. Wen, tinawid na ti kinapintas ko. Anak, mabait man laang. Apay ka dinanang. Adda sa bali amadmadlaw ko kan ka. Anya day tananang. Apay akumut-kutong ka. Ha? Imo nagdagiti matam. Kan rimapis ka. Adda ka di sakit mo. Ni, awan sakit ko nanang. Apay ko mga agsakitak. No talaga nga awan sakit mo, itaypay kuma nagpulis ka ama pa nagtrabaho. Nanang, nagpusyaw ka pa yan. Kaslawan ng daram, kanayon ka nakapupok iti silid mo. Anyat mapaspasamak kan ka. Nanang, agtayak man ti panagkitak. Maulawak,
Ay, Diyos ko. Ay, Diyos ko. Ay, natalimudawan ka, anak ko. Ay anak ko, adagayam nakaarwa sakit mo. Kit naalam ka no dahi tayo tinagduduma lalaki ko na ti doktor. Pagawan ng dak. Nabayag nga inlimod ko, anak kaptanak itinadagsan na sakit. Katadan taning tibiyag ko. Nagbalinak at GRO iti may saklab. Kat ijay tinakaalaki ti sakit ko. Nagduduma lalaki tinangusar kanyak. Pagbababawiak ti amin. Anak ko. Sapay la kumata mapakawandak, tatang. Di kagdanag. Napakawandakan anak ko. Agyaman ak. Inaramit ko laang daytoy. Gaputa kayat kayo at tulungan. Tapno makarunong ak iti pagadal ko. Ngam kastoy matan tinapasamak kanyak. Elena, anak ko. Nanang, di kay kumagsangit. Tapno sana nadagsan ti parukom ko, apumanaw. Anya. Anak. Di daksangitan. Si bibiyagak pa'y. Makapagkidawak pa iti pamakawan kada kayo. Kang runaan iti Diyos. Elena, anak ko. Tatang, nanang, nagsayaat kayo kanyak. Impatagdag iti kastaunay. Isuapat-pat kan kayo mat. Unay. Anak ko! Elena! Saan ang gagangagas na anak talaga? Anak ko! Bueno, papagayam, ditan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo, biyag, ti tao. Musical scoring, Eli Palacio. Agiyaman kami.